Quel est le meilleur OST de jeu vidéo? L'utilisation de musique dans un jeu vidéo permet de lui donner un ton, une ambiance, comme celle-ci qui, dès les 3 premières notes, te fait comprendre qu'il se passe peut-être quelque chose de bizarre à l'avant-ville. Ou encore, elles peuvent permettre de te prévenir d'un potentiel danger. C'est mal à la gueule du danger. Ça va, Kishta? Tu veux poser un 16, frère? Mais parfois, ces OST vont aller plus loin que juste t'accompagner dans ton gameplay. Ils vont l'élever, te transcender, au point où ça fait des heures que t'es en train de farm. Alors ok, l'inventaire il est full, je sais pas ce qu'on va faire de tout ce bois, mais pourquoi t'es là au final? On en oublie même de jouer. Mais des musiques de jeux vidéo, il y en a plein. Pourtant, je me souviendrai toujours de ce jour où j'ai décidé de rebrancher une vieille console de mon grand frère, qu'après avoir choisi un jeu de façon totalement aléatoire, et après avoir passé quelques niveaux, j'ai entendu ça. À la base, Nintendo ont juste demandé au studio Rare de faire un jeu qui est capable de rivaliser avec l'arrivée de la PlayStation. Sauf que David Wise, compositeur spécialisé dans la musique de jeux vidéo, c'était pas suffisant. Il fallait qu'il fasse un chef-d'œuvre. Et c'est pas un coup de chance, tu prends n'importe quel son de la BO de ce jeu, c'est incroyable. Une musique qui confirme ma théorie comme quoi tous les thèmes musicaux aquatiques dans les jeux vidéo, c'est forcément d'un autre niveau. Je sais pas pourquoi, mais maintenant, quand je joue à un jeu et que le niveau ou la mission m'amène à être sous l'eau, je m'attends à un truc incroyable. Super Mario 64. Ou encore la BO d'un jeu comme Subnautica. Alors, bien évidemment, c'est peut-être pas elle, la meilleure musique de jeu vidéo. Là, c'est mon vécu, ma sensibilité, ma nostalgie. Je suis sûr que vous avez d'autres exemples à me donner, et même moi, il y a d'autres musiques qui m'ont choqué.